Alors, on arrive à la fin. V, comme Vickers, Nancy Vickers, a remporté le prix Trillium en quelle année? 87. 97? Pour son roman Le pied de Sappho, publié aux éditions 3 sous le pseudonyme de Anne Claire. Un des premiers romans franco-ontariens, je dirais, à s'aventurer dans le genre érotique. Malheureusement, Nancy a préféré nous lire un extrait de son livre Eterna. Eterna, le jardin des immortels, qui est également un très très beau livre. Ok, alors Eterna, le jardin des immortels, c'est un cimetière que je me suis créé avec des statues qui se parlent dans un théâtre de pierre. La beauté mystérieuse d'une aurore boréale, femme fatale agitée dans un songe de neige, ciel amoureux au théâtre de ses baisers froids. Le rideau enflammé tombe et s'éteint, enferme son âme au panthéon des films en noir. La belle Alanguie reste seule avec ses roses et le muguet. D'émeraude était sa robe quand elle s'endormit sous le manteau des étoiles, là où la gloire touchait le vent. Phénix de ses cendres, son immortel visage sur la toile des déesses, Garbo, la divine. J'hésite entre deux eaux, entre deux nuits, femme d'éternité ou dame de compagnie, de tout ce qui bat entre l'ombre et la lumière. C'est la douce mélopée de mes saints rêveurs, la complainte de ma robe aux mille soupirs. J'entre au carrefour de celles qui ne savent jamais où poser leur cœur. Je crache le jour dans les orchidées de ta bouche. Qui dira mon départ? La grisaille semée dans mon regard, les matins de poussière, traceurs d'éclairs sur mes joues. Ma bouche a scellé un rendez-vous avec le noir, et mes yeux éclairent encore les chambres radieuses de vos mémoires. Toucher ta peine, l'engourdir dans le froid de la nuit, où de grands oiseaux de neige poseront leurs pattes légères sur tes paupières closes. Toucher ta peine, te libérer, te transformer en rire, en ruisseau de laine, et te bourdonnant de libellules, et te voir voler, ô toi ma mère. Plaie volante, l'oiseau cueilleur d'hommes vient se poser, requiem sur son sein gauche. La guerrière montre le poing au ciel aveugle, danse le ballet des poisons dans la bouche de l'enfer. Une seule aile sous sa robe de cicatrice, l'Amazone mutilée traverse la nuit, un soleil à la clé de sa porte entrouverte. Virginia Woolf, des cailloux pleins les poches, s'enfonce dans les cendres chaudes de la mer. Sur la page blanche, les sables vermeils, l'océan noyé en fleurs dans son souffle. L'or tremblant de ses mots glisse des livres cercueils. Roman noir ou sa lumière, Orlando. Mon visage tisse un voile de larmes blanches. Première neige de ton départ sur le paquebot des brumes, en route pour le silence, pays des terres, chape de plomb. Ployant sous les roses, j'entre dans notre maison, les mains vides. J'attends au froid d'un port inconnu. Je suis seule. Ton corps sous la terre, redresse-toi. Fleur à l'épaule, elle s'en va gagner son ciel. Pousse à cloche-pied son âme, un lys tout blanc sur la marelle de ses 6 ans. Non, elle ne rentrera plus chez elle. Fillette en papier, épinglée sur le tronc des arbres, disparue sans laisser de traces, jouvencelle recherchée, fleur sans vie trouvée dans un fossé. Comme la nuit éclaire sur ses yeux grands ouverts, son petit corps brisé, jambes écartelées, en robe de première communiante, le lys blanc dans un carreau, de l'autre côté du fossé,
un pas d'ange sur la marelle. Merci.